Nos ta bibando den un mundu kaminda kontinuamente nos ta mirando e búskeda atrobe di un propósito, un propósito ku por uni komunidatnan, un propósito ku por perkurá pa prosperidat por yega mas mihor den tur hogarnan, ku por perkurá tambe ku nos ta hiba un bida mas sostenibel pa kuida lokual nos tin i pa nos por pas'é tambe pa un siguiente generashon i un komunidat tambe mas inklusivo kaminda ku tur, pero tur hende nan kontribushon, tur hende nan posishon ta wòrdu tratá ku dignidat i ku apresio, pasobra den e sírkulo total di lokual mester wòrdu organisá den un komunidat, ku mester wòrdu produsí den un komunidat, ku lokual mester wòrdu kargá den un komunidat, E kontribushon di kada siudadano ta mes importante. Tur ta kontribuí un parti di e totalidat i e pensamentu profundo aki lamentablemente durante añanan a pèrdè su signifikashon. Hopi atenshon ta wòrdu duná na bidanan individual orientá riba bisa un éksito personal. Den esei hopi bes E bienestar mas general di pueblo, di komunidat, di pais ta pèrdè atenshon i un tema ku por trese bèk e sintido di kompromiso, e sintido di responsabilidat kompartí pa sigurá un porvenir pa un i tur, pa sigurá tambe un sentido di konvivensia, konvivensia den famia, konvivensia den barionan, konvivensia ku bo sosiedat, konvivensia ku bo pais pa nos tur por traha huntu, pa nos tur sinti nos mes yamá tambe pa ora nos mira un bisiña den nesesidat ku nos ta wak na su rostro e nesesidat di un kombersashon, ku nos ta wak na su kara e nesesidat pa un ayudo. E temanan aki ta sumamente importante pasobra ta e tipo di kalidat aki ta krea un sosiedat i pa e motibu ei Common Good, Bon Komun, ta un tema ku internashonalmente na e momentonan aki eskritornan grandi, pensadornan grandi ta mustrando mas i mas si nos kier bai bek na un komunidat kaminda ku nos ta rekonosé otro, nos ta balorá otro, nos mester tin un strea di guia kaminda ku nos ta orientá nos propósito di bida riba dje i esei ta the common good.